Agent 5-0! Itagagayem, isagot mi ti paggibusan, ti makalawas aserye tayo iti drama tayo anapaulwan. Agent 5-0! Sabali at tao day tananghip ka na kami dito eh. Sabali? Oh, Arnold! Pardasam ukarkaran na kami. Ukarkaran na kumad, Arnold. Di kayo man mga dagdag. Tada pang panunotag. Oh, aday ta. Naukarkaran kan Aurora. Ikatemon day ta pereng mo. Ukarkaran mo't ni Lilia. Buisit ti kastoy. Sa dino to'y ayan tayo. Ukarkaran pa ni Lilia. Buisit. Di ka man mangbuisit, Lilia. Makapasuron ka. Malagip ko da ito yung lugar. Kasla taga-inap ko lang. Ubingak pa hindi nakitak da ito yung lugar. Ha? Adda rin padak itilkwadak. Anya timakunam, Arnold. Ha? Ti boses na. Oh. Ha? Papa? Wen, iho. Anya ti kaya ta sa wanda ito eh. Apay nga. Matikawak pa ba? Relax, my son. Sumurot ka kanya. Mapantay dayan ni mama. Addamot dito'y ni mama? Kunak no adda kayo ijay China. Iho, di ka nagdamag pa eh. Sumurot ka kanya. Anya ti kahit asawan dito'y papa? Come on. Surutan na. Tapno masumpatan dagita damdamagan. Saan? Saan apod mo da ito eh? Iho, panawanan tapno ipalawag mi ti amin kan ka, may papan iti negosyo mi. Negosyo tayo kunak kuma. Ha? Adamot pagsayatan ti pan nakairamramanen ti balay tayo disturbo. Gapo iti kaso dagiti biktima ti murder wenno pamapatay. Dakkel arason dayjay, tapno ipanaw da kayon ijay. At least, iho, saan kayo pa'y iluod iti droga? Mama, jak kaya ti kastoy. Noon niya tinegosyo, di da ko niraman. Come on, Arnold. Saan nga nanayon da ito'y? Agurnong tayo. Kalpasan na, umadayo tayo. Kat mapunas to amin apagilasinan, akas to'y tinagbalin na negosyo tayo. Di dak iramraman. Negosyo lang. Mama, di ka agbalin ama ag Arnold. Kayat mi adikan to agrikat. Kayat mi aglaplapusanan kanto iti pagbiagan. Inton awan kamin iti daytoy alubong. Mama, jak kaya ti gastoy. Kanapay nga inraman yung dagiti kagayam ko. Nivina, apay pinatayo. Awan kamin iti dayjay anapagteng iti dayjay adanga. Mama, jak lang pagarot. Nagdakas kayo gaya matadakil ko! Nagdakas kayo! Jaklim, pagkarapata kayo pa'y kaya na mismo ti magitinag ka na kiti impyerno! Sumartag ka! Ha! Basit la panawon ti urayon tayo. Pumanaw tayon dito'y Pilipinas! Saan? Jak sumurot no sa di naman nga impyerno ti papanan nyo. Oh. Agbati ak dito eh. Uray kay papanan pa yun ti papatay ko! Arnold! Wen, mama! Sana asumurot ka na kayo! Nangag ko ti amin, Lilia. Iso adi ka aglupoy-lupoy. Aurora, uray ta na batad dagiti imbaga ni Arnold. Kakontra na dagiti dadakkel na.
Pulos sa jak ni namnama adagiti mo't lagayam dadakkel ni Arnold. Ti agipat patulod iti supply asyabong inwarwaras tayo. Wan nga rod. Kat ti makadakas. Awanan day divina. Karaman pa'y day di lola na. Nalabas ti kinadakas da. Imbag atasaan at imawid ni Arnold. Agyaman ta iti dayta, Lilia. Amo kong tiramidak. Tapno agtalak mo't lakanyak da papakin mama. Dayjay ni mama. Jak lang pagaro. Asino ti mangi papanakas to'y gayam ti kinatako dagiti darakal ko. Anyat klase da naganak. Nagsiksi ni mama. Iti day tang edad na. Atiw na pa'y lang ti agtutubo iti suot na. Nakaswimsuit. Kat kampan ti iti panagpapainit na iti karuotan iti asidag ti swimming pool. Sapay nakashades. Unayin ni mama. Mama? Oh, iho. Dagaangan ka? Ada swimming trunk dita. Dajay, oh. Isuot mo, tatumapog kamot dita swimming pool. Mama. Kaya't kayo lakas sa Rita. May papaniti negosyo tayo. Talaga? Iho? Wen, mama. Nakasarita ka da Aurora kan Lilia. Mayat damat asumurot inton pumanaw tayo dito eh. Iho? Isuro dak. Kaya't kumatanti agtrabaho. Isuro yun anya timudos ti negosyo. Agtrabaho kami matan kada Aurora kan Lilia. Sir? Nakasagana kayon? Yes, sir. In full gear kami, sir. Good. Dakal ti panagtalag ko iti asset tayo. Sir, kaya rigan mi ti makisugal iti dayto yung operasyon. Husto ka, Conrad. Gaputa bale unknown texter lang dyan ang itid iti lead. Weno tip, no sa di no ti pakasarakan iti umok dagiti agsup-supply iti droga. Mapay kasta, agtalag kami. Gaputa mo mimot adakal ti pamatiyo kadagiti imbaga dayto ngay mawag. Good luck, Conrad. Thank you, sir. Para iti organisasyon, tiyan nyaman a resulta dayto nga operasyon. Mas tawag ka ni sir. Nagtalag adagos iti mawag iti opisina na. Anang ibagay iti lugar pakasarakan kadag iti supplier iti droga. Nagijimit lang ti mga tap anang italaw kadag iti talong agtutubo. No, intalaw da nagijay. Agparparit na amin kanyak apod no tinaitip iti. Kadag iti nga agtutubo tinalimit at drug pusher iti pagadalan da. Hello? Asino da ito eh? Saan yung pabigbi? Hello? Okay. Bye. Asino mo taday niya eh? Tuple, wanot trip iti panagan nita. Kakadwa, dandani tayo iti target tayo. Sa bagay, ada mo nagtalag ko ni Ebe. Iso, di talaga ang kontak ti aset. Wanya, nakasagana kayo ni Timbaga kada kayo? Arnold, napintas tinapanunot mo. Maaramid tayo nga ta. Kasapulan. Awan pagpilyan tayon, no kaya tayo pa'y ti agbyag, Aurora. Anya? Apay akas tati kunam. Mamati launay da papakan mama. Nga umayon akong katakwada. Iso nga awanin ti dida ipangnek. Wano ibaga kanya ka komunikasyon. Anya? Sumangpat ti Big Boss inton rami. Awan ka no ti santuan dayjay. Basta kontrakan ko na. Kaslapiyak ka no ti pamayaan na amang pugsat iti angas na. Diyos ko.
Di, kasano dayta? Kahit yung manuan saan. Tungpalan nyo timbagak. No kayat yung pa'y tiagbiag. Ala, ibagam nga rudin ti detalye ti planong nga aramidan tayo. Mayatakon. Uray siya ka. Makaam mo ditan. Urayan tayo laangan ti panangayab da kada tayo. Makilugan tayo ti van nga agpasyudad. Sarunwan ti truck ang nagkarga iti ado amais. Ti pagluganan tayo. Umipusto mo't iti truck ti pick up. Ngayon dag iti back up. Kasla magwardyaan ti truck mo kasta. Juan. Arnold, kalaat man ti kastoy nga aramidon. Kan mas daawak. Maiturad mo at rayduran dagiti parents mo? Agar-ari ti sakit tinakam ko itinangag ko. Apagsarsaritaan da papakin mama. Hindi na minsan nga daw. Jakmat kit di masigurado. Nosto jed at dumanangag ko. Ngam ibas-basar ko ngamin dagiti pasamak iti mismo at trato da kanyak. Kasano dayta? Di ka maawatan, Arnold. Nangag ko ti saritaan da. May papan iti kinatawak. Kan marik ng itan. Saan dak akab kabagyan? Anya? Ampunda ka? Juan. Napantayo ka nan. Tarasin nyo! Umay kayo! Tarasin nyo! Saan tayo makilugan ni Juan? Unak tumit. Saan tayo na makalugan ni Juan? Nakaununa. Aguri ka mo, Arnold. Amo nga daon na ako nakabagi tilindag. Kinuntak ko ti inspektor nga ligam iti kaso day Divina. Kanday di Lola na nga agweda. Anya? Dito. Arnold! Mama? Natiimbagam, Arnold. Awan utang mo anay bag anakam. Patayon kalangan! Arnold, pinaturungan na kan iti paltog. Nagbidyo at gayam iti panang padakkalmikan ka. Kaya rigan mi tinagtarakan iti karasaan. Mama! Awan maramidat no patayan nakitan. Ngumsak ba kalbitam ti gatilyo ta pistolam. Denggam kumapay ti bagak. Awan sirbi ti anyaman ngay bagam. Traitor! Ang ganang paltog ni Mama! Pulis! Darasan nyo! Mapantay itayan dagiti na great a police! Kumusta, Arnold? Awanan ti pagpagada ni Mama. Siyempre, amo jay pulis din ang tirwan na. Tapno malapdan lati pa ng patay ni Mama kanyak. Ang nervyusak pa lang. Kunaklano ka ni busanan tayo na. Saan ako na mas daw? No apay anak kurang ti atensyon nga ipapay da kanyak. Sa maysa, basol kumutlahin. Tano sa anak nga ta kumamot asukir. Impatagdak nga tamat. Sa andak nga ta kumamot abinaybay anlatan ama ikursong iti dakas. Wan nga rod. Isuda pa'y kit din amis mo timang supply kada tayo iti ilako tayo at droga. Imbag di mo nituloy, Aurora. Narigat no dahi tati sarsaritaan di tayo. Amangan no adda makangaga sa bali. Ngam, kasano tayon, Arnold? Amangan no ikalabuso da tayo dagiti linaklakwan tayo. Day tamot ti pampanunutak. Anya ti aramidan tayo ita, Arnold. Ha? Aurora, anyat papaspasama ki Giant Tigate. Yakam mo. Ha? Kitam. Damimi. Kandag iti daduma kabarkada tayo akadwa tayo nga agpatpat session. Isudan samot ti ar-aribungongan dagiti pada tayo nga estudyante. Agpabida daman nga tan, Among matiki na palang wad dagi Giant. Umay kakitin. Kasarita ta ti professor ta.
Tapno excuse na ta iti adon nga absent ta iti klase. Wen, sapay ko maa. Tadi natapay indrap. Kaya tiga po na nga busod ah. Aglibasan niya. Nagkulutan. Pero Sam, kawasan na tanong. Job well done, Conrad. Natiliwan dagiti dadaulo dagiti pusher. Ket, saan ang nakapapati no panunutin? Naganak ang mismo timay sa suspect a pusher dagiti supplier. Wen nga rad, sir. Ngam, sir. Nagpabigbig ka din jay unknown texter nga asset? Conrad, kumita ka iti parking lot. Ni Agent 540 tinakatakder iti abay ti motorsiklo. Wen, Conrad, isugayam tinalimad ang nagbalin ag guide. Umay ka ditoy, Agent 540! Ditan gagayam tinaggibusan, ti serye tayo itaalawas, iti drama tayo o Napol 1. Agent 540! Nagparangan dagiti artista tayo iti radyo akas kada. Mary Jane Castro, Teresa Calay, Virgie Paclay, Juna Rebutaso, Isagani Bulyeser, Glenn Binawe, Ken Leti Astudillo Aquino. Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino, ken itimat direksyon ni Mary Jane Castro. Technical ken musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti inkay Panang Tarabay